Kartal Bey, avukatınız aradı. Size ulaşamamış. Kapalıydı telefonu. Bir ararsanız iyi olur. Sevilay Hanım gözaltına alınmış. Hiç şaşırmadım. Oğlunun suç ortağı olarak alınmıştır. Sanırım evet. Detayları bilemiyorum ama nöbetçi mahkemeye çıkmadan önce sizi görmek istiyormuş. Aklınca şantaj yapacak yine. Kurtar beni buradan diyecek. Neye şantaj yapacak ki? Asıl suçlu olan oğlu. Fiyan bana soda gönderir misin? Ama kahve getirmiştim. Soda içeceğim. Derhal. Kartal Bey, Sevilay Hanım sizi neyle tehdit ediyor? Bilmen gereken bir şey değil Fiyan.